Allar Habib Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam zeéñtte 8 mac óiye éñtte hotá hoówa cúru goijjíl. Nomacor mazé sáf sáf gorí hotá hoi faittó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Hálima Sádiyaye nizor elaka, nizor wotónor mazé loizonor fore Bonu Saad, Hálima Sádiya accíl de hándan íbaré Bonu Saad hoó. E Bonu Saador honó hándan, honó gór endilla no accíl, ziyán tongir cíkar accíl. Toi sóolor ulán fúraiya dud accíl, leça accíl de íba boli ói gílgói, gas gusálat gula fúraiya accíl. Yar foreyó arekkán bicí ahám hotá óilde, Bonu Saador eén ekkán gór no accíl, ze górottú néki mockór húcbu no uiththó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore loizonor fore óite Bonu Saad bicí torki ói gílgói. Yíanolla Bonu Saador fottí góror manúic óle, fottí ekzon manúic óle e Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore bicí ador goríto. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte áñçi farer, éñtte Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore 2 bosór furai ébar Mokkar mazé dibálla logil. E thaimor mazé Mokkar mazé ekkán biyaram, oba biyaram soler. Ziyánolla bóli abar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Hálima Sádiyaye abar wafes loi accíl. Aníyore zeéñtte Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dhoóñr óiye, áñçi farer, toi fuainde kéla-kúla goittó de íkka zaitó, kintu nize no kélaitó, íinoré saitó. Toi edinna hotát gorí ma Hálimattú fusár gorédde, hóde añár bái Abdullah, Unaisa añár bóin, Caima, ítara hoçé zade fottí din? Te Hálima Sádiyaye hoódde ítara fottí din biyáne sóol sóraitó za, dinna sóol loi raiyé. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, hóde aññí yó zaiyum ítarar fúañti. Eén hoibá Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore yó zaibálla ejazot dil. Toi zar zar fottí din zar zar, acanok eddinna Unaisa duñri duñri aiyóre Hálimare hoódde, "Amma zan, one toraturi ailé aiyó, noóile Muhámmodore zinda loon no faibá." Eén hoibár Hálima Sádiya rodiyallahu anha duñri gíl, zai saádde ek gattala Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ceyára óloidda gorí, yaní nam muk halacca goríyore ferecanir obostár mazé faiyé. Te faiyóre hoódde, zaiyóre kulot loiyé, loiyóre sínat bazaiyóre hoódde, "Ó fut, ki óiye de obosta, keén óiye de? Keén ferecanit kiyá?" Te hoibár hoódde, "Ammi zan, añár hañsé duwá dasi dóla zubba gat diya manúic accíl. Te manúic ín aiyónor fore ítara añáre neçaiyé, neçaiyóre dase añár sínare siddí. Éçe ekkán ki ziníc tuaiyé, yían tuai lot faiyé, lot faiyóre dase yían bair gorí félai di, yar fore añár fore abar óde óde añár sínare dase óde óde gorí di." Te baade ruwayat ot mazé accíl de, ziyán Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore cókke sodor gorí, sínare siri operecon gorí, ziyán ziníc bair gorí félai diyé, yían óilde uggúa hala ekkán gussor tukura, ziyán insáni gaa mazé, insánor gaa mazé cóitanor gór óiyoré foriso. E yían nelai félai dil diya. Te gótona yían óiyoré górot loi aiccé, aiyóre Abu Abdullare hoódde ma Hálimaye, hoódde fua ibá eçé ar rakíle gom noóibo, hoódde bicí hótara óit fare, hoódde ibáre ekká diyai goi. Eén hoiyóre dito giyé. Te zaite zaite Mokkar hañsé hañsé foóñiccé. Étunor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam abar añzi giyé goi. Toi itará dase itarar súarire tez gorí solai Abdul Muttalibore hóbor hoiyé. Te Abdul Muttalibe hóbor foonor fúañti fúañti Kaba Córifot zaiyóre nizor natire faibálla dua goijjé. Yar fore Warka bin Nofel hoiyóre uggúa éçe agor kitafor alem accíl, íbaré fúañti loiyóre tuaitó nilli. Te tuaite tuaite Mokkar hañsé ekkán Wadiye Tahama hoiyóre ekkán zaga, zaga yíanor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore uggúa góno dhéila ola gasór tole faiyé. Dekíyore Abdul Muttalibe no siní, eggúa fua dekíre, fua honnán hoiyé mottor. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam abas diyé de, hoódde, "Añí Muhammod ibni Abdullah ibni Abdul Muttalib." Eén hoibár Abdul Muttalib duñri zaiyóre kulot loiyé, sína loi bazai, hoódde, "Añí tor dada ari," eén hoiyóre yían tuli aiccé. Te aiyóre Mokkar mazé, ítara ódde nizor góror mazé foóñiccé. Te ma Aminaye zettót mazé Halima Sadiyaré deikkí, ódde tui to fua loi giyíli, eén hára abar wafes loi aiccós, ki obosta, gótona ki? Eén hoibar Halima Sadiya rodiyallahu taala anha, te tañí hokkán gótona boyan gorér. Éçe bútore hóde eddinna hodún Yuhúdi manúic ól, hóde ítararé ítara Yuhúdir alem buli hoó, hóde ítara añár góror mazé aiccé. Taiyóre hóde Muhámmodoré saiyé, saónor fore ítara Muhámmodor sogór bútore ekkán lal accíl nur. Hóde yíanoré deikké, dekónor fore hóde, hóde fua ibá etim né? Toi ítarar hotá dhoñe dhañge buzá zadde, ítara de asé Muhámmodoré tuadde yían. Yían buzíyoré hóde foóila etim hoiyé, amottú ítarar abostá buzí, hóde noó, hóde ibáye fua ibá. Eén hoiyóre Halima Sadiyaye nizor cóuharoré dahái dil. E dahái donor fore ítara hoódde, hóde Allar kosóm hái hoóidde, ibá zodi ki fua etim óito buli añára hóde oboicco fua ibáre kotol gorí félaitam. Hóde wajá ki? Hóde ahír zamanar mazé uggúa fua foida óibo, zibár nam óibo de Muhámmod, te fua ibá etim óibo, hóde fua ibáttu eilla eilla hodún alamot táibo. Hóde alamot eçé fua ibáttu añára beggín faiyí, kintu etim noó hoódde yían nofaiddiya. Hóde yíanolla buli añára cúat foijjí, hóde fua ibár hókumotor tole hóde sára duniyar musolman ódde sola foribó. Hóde aijja zodi ki fua ibá etim óito buli añára hámaká kotol gorí félaitam. Toi Halima Sadiya yían húniyóre bicí dhorai giyói. Hóde ekkán gótona óilde yían. Hóde yár fore aññí zettót mazé fua ibáre loiyóre de asé ikká aiyír, hóde aibár cómot mazé fotót mazé mulke Hábocor, yáni Hábcar hodún Isai jamaat, ítara acanokor mazé mohóre nobuwotoré dekí félaiyé, yár fore sogór ze ekkán nur asé, yíanoré dekí félaiyé. Dekónor fore ítara aiyóre hoódde, hóde fua ibá etim né? Hóde etim. Eén hoiyé mottor, zará hoódde fua ibá añáráre di féla, hóde fua ibáre añáráttu añárár decót loi zaga foribó, ibá ahíri zamanar nobi óibo, sára duniya ibár hókumotor tole óibo. Toi yían húni Halima Sadiya ibár súarire tez gorí solai, yíantu ítara dóri no fare fán lori gilgói. Yár fore arekkán zagar mazé ódde Akkas hoiyóre uggúa eçe mela óito jahiliyotor zomanar mazé, hójor mousumor mazé, e melat giyé de eçe, atikka Yuhúdir uggúa gonoikka iye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore deikké, dekíyore uzor diya cúru dóijje. Hóde fua ibáre hóde añárar Yuhúdi ólor ducmon, Yuhúdi ólottu hóde nobuwotor silsila hótom gorí félaibo de fua ibáre, hóde fua ibáre kotol gorí félo. Halima Sadiya yían húniyore lori gilgói, ar ítara kúb tuaiyé lor no fa. Te endilla aró bout wakiya ól asé, te bicí hoilé lamba ói zaibo hísabe baicca muktosor eddúr. Toi ei yían húniyore hóde endilla obosta ín óiye de tolla buli aññí de asé tuáñre fua gosá diddi. Te ze thaimor mazé gosá der, e thaimor mazé tarihor kitabor mazé lekédde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor boyos 3 bosór, baade giyé 4 bosór, baade giyé 5 bosór, baade giyé hóde 6 bosór. Baharkai bekhtelafil akwal boyos ziyán asé yíanor mazé. Te yár fore Ma Aminar hañsé accíl, te Ma Amina zeéñtte Rosulullah sallallahu alaihi wasallam añçi farer, fuaré loi nizor borot Modinar mazé giyé, yáni Modina Córifor mazé giyé. E Modina Córifor mazé giyé de eçe, edde Yuhúdir uggúa jamaat aiccé, aiyóre de asé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore deikké. Te dekíyore ítara hodún furafurí gorér, furafurí gorér de íntun Ma Aminaye híyal goijjé de Muhámmodore kotol goríbolla ki gorér de, mocuwara gorér de. Hóde zará furafurí gorér de ki hoór? Hóde ibáre ahíri zamanar nobi, zibár añára entezaror mazé accílam, ibáre añárar hóde Yuhúdi koumottú hóde nobuwotor silsilaré hótom gorí diyé de, hótom gorí dibo de, hóde fua ibáre añára kotol gorí félai. Hóde noódde óile hóde fua, e Modina Córif yián fua ibár híjorot ga óibo, eçé beca beci larái ókkol óibo, te añára Yuhúdi ókkolottu holla zúki zaga foribó, añárar de asé hókumot bañi zaiboi, en hoiyóre de asé ítara afosor furafurí gorér, yián húniyore Ma Aminattú dhor goillé, dhor goillé de asé nizor fuaré loiyóre wafes aái zargói. Te Ma Aminar fúañti Ummu Aimon hoi uggúa bandi accíl, bandi íba fúañti accíl. Te aite aite Mokka ar Modinar dormiyanor mazé ekkán zaga ziyánor nam accíl de Abuwa. E Mokam Abuwar mazé foóñiccé, Ma Aminattú biyaram óiye, biyaram óiyore mazé entekal ói giyé goi. Te yían mazé dofon kofon gorí, 5 din fore Ummu Aimon e Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ore loiyóre Mokka Corifor mazé foóñiccé goi. Te yían tui nizor dada Abdul Muttallibe kafalatdari cúru goijjíl. Te onora eddúr, te yar fore aró part ól aibó, te onora ín fúnibálla entezar goríban. Te ar za kessú fúinni, te ínore dase añára nize yad goríyum, nizor fuain sáindore yad goráiyum, no fúnodde ítarare foóñsai diyum, taaki añárattún Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sirotore zani, yad gorí, Rosulor nokcó kodom modin solonnan asan ó. Allah taala beggúnore e Rosulor nokcó kodom modin sori, sunnot modin zibon gorí duniyat zaibolla Allah biyakore toufik nosib formok. Amin.